Despues di Status Aparte, Cuerpo Policial a ya, el a haya un reto nobo. Dus vanaf e tempo ey nos a cuminsa conta e añanan cual ta e Cuerpo Policial mes di Aruba, unda nos a bira afhankelijk of ya, independiente di e Cuerpo Policial di Antillas tur di e tempo ey. Awor ya cu esey hopi hende por a ripara hopi cambio, hopi colega a bin, hopi colega a bay. A tambe tin hopi colega cu ainda ta cu nos for di e tempo ey y prome cu esey tambe. Dus y ami mes como korpschef mi tin hopi aprecio pa e coleganan cu a keda tur e añanan aki y pa pa e salvaguardia e seguridad di Aruba y pa sigui brinda e servicio na pueblo di Aruba. E ta un e ta un feeling tremendo pa sirbi bo pais cu honor y sabiendo cu bo ta hacié cu tur bo curason. Y esey mi ta pidi pueblo tambe pa tene cuenta cu esey cu hopi di nos kinan nos ta hacié como un roeping eigenlijk manera e e señora cu a haci misa awe a bisa esey e ta eigenlijk bo mester sinti den bo curason pa bo ta un polis pasobra e no ta zomaar un trabou. Nos ta hopi contento cu celebracion di 33 aña di existencia di Cuerpo Policial Aruba, Cuerpo Policial Central, caminda cu un comunidad cu nos ta un comunidad conoci pa su trankilidad, cordialidad. Nos industria principal ta turismo, dus esey ta rekeri cu nos pais seguridad algo hopi hopi importante y den e cuadro enanan Cuerpo Policial tin un rol sumamente grandi. Cu hopi retonan, nos tin un situacion den region awor aki na nos hermano pais Venezuela sin precedente cu ta desemboca cu hopi persona ta bin kinanan. Los esey nos ta den un mundo cambiante, pero nos en todo caso Gabinete Wever-Croes nos a pone e ser humano central y den esey nos a zorg pa Cuerpo Policial tin su material di trabou. Nos a zorg pa decenas di vehiculonan nobo, nos a zorg pa un helicopter, nos a zorg ora ki nan ta biniendo un radar, nos tin nos a zorg pa materialnan di trabou riba tur ramo, nos a zorg tambe pa por ehempel e maaltijdbonennan, e sumanan cu bo por dus ya cumpra un cuminda cune a worde adapta pasobra di aña 93 practicamente nan no a worde adapta y asina nos a zorg pa diferente materialnan tools di trabou pa nan por eherce e trabou asina importante pa nos, nos bishitantenan, nos pueblo di Aruba en general. Y pero los esey claro ta e ser humano, e persona cu ta bisti uniform, pasobra bo por zorg pa e tin hopi material, pero esey no ta kita cu e responsabilidad riba dje ta hopi grandi y e sacrificio cu e ta duna trahando oranan largo, dianan largo y den esey tambe su famia cu nele. Anto pesey mi kier a gradici nos cuerpo policial, korpschef, cada un di e miembronan, Sindicato spa tambe cu ta den su manera positivo ta coopera pa nos por yega pa atende cu tur e preocupacionnan di e miembronan. Nos no obstante retonan financiero nos ta zorg aña tras aña pa tin klas di polis, aspirantenan y e siman kinan atrobe ta bay cunsa un grupo nobo y nos ta desea nan djakinan caba hopi forsa y nos ta yama nan bon bini den e cuerpo policial.